Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Тӧреен тілібістің ӱлӱкӱніне чарыдылған кӧзідігні узаратчабыс. Хакас тілін учёныйлар пурунғы тілге санапчалар. Хайа тастағы Орхон ким пічіктеріндегі тілге чағынапчалар. Иди пістің улуғларыбыс пічік пілген чон полған. Кӧзідігнің ікінҷі чардығына пӱӱнгі кӱннеңер чоохталча. Сағамғы туста хакас тілін ӱгреніп аларға хынчатсаң, аймах оңдайлар пар. Оларның санында сӧстіктер уғаа чахсы полысчылар полчалар. Пу тоғыс хакас тілін тилідерінде паза ӱгренерінде уғаа алғым хозым итче. Мин чоохтап пирерге сағынчам, хаҷан пасталған пу тоғыс пістің. Иң не пастап, хайди, ниме, сығарылған словарь пу кемнің, Николай Гаврилович Катановтың, хакас переводной словарь. Пу чалғыс ла, хайди дее паза экземпляр чоғыл. Пу сейфте пістің хайраллалча. А, ниме, 90 чылдығы чыл тол парған пу словарьға, сӧстікке. Ну вот, ана мин статья пасхам аннаңар. И аның чуртазынаңар. Анаң кізі аны асхынах таныпча. А словарь чарызында иділген словарь, Дарья Фёдоровна Кокова или Патачакова полған. Хакасско-русский словарь адалча. А пу словарьлар чоохтирға кирек, тіл секторындегі словарьлар. А вот мин позым тимнеен словарьлар мындағ. Словарь омонимов хакасского языка. Мында 1600, ниме, сӧс мында. Хайди дее гнездо анда омонимический. Пу аймах пасха сӧстіктер прайзы чааҷында сыхханнар. Че тустар алызып, сағамғы кӱнде компьютер паза интернет чох чуртас чоғыл. Іди Хакас Республиканың ӱгредіг паза наука министерствозының, ХакНИАЛИ-ның чахи хоостыра Хакас книга издательствозы олғаннарға электроннай орыс-хакас сӧстігін сығарыбысхан. Ол сӧстік Хакас книга издательствозының сайтында таныхтал парған. Мындағ онлайн-приложениенең тузаланарға иң табырах паза асхынах тус хорадылча. Интернетте браузер пастыра сӧстікті таап аларға чарир. Смартфонда Хакас книга издательствозының сайтын алай орыс-хакас сӧстік тіп сӧстер таап алыңар. Пу сӧстікке 7000 азыра сӧс кір парған. Сағамғы туста хакас тілін ӱгренерінде паза істезерінде улуғ тоғыс парча. Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедінде хакас кафедразы пос тілінің ӱгретчілерін тимнепче. Мындағы ӱгретчілер ідӧк істезігліг тоғыснаң айғас парчалар паза ӱгредігге кирек учебниктер чарыхха сығарчалар. Паза 2012 чылда университетте паза пір істезігліг институт азыл парған. Соян-Алтай тюркология паза гуманитарный істезіглер институты Хакас хазна университедінде 2012 чылда тӧстелген. Аның устағҷызы профессор Тамара Герасимовна Боргоякова полча. Піс вот ӱгредіг пособиелері сығарчабыс. Ол ӱгредіг пособиелері олар прай пістің студенттерге, чиит учёныйларға уғаа туза полчалар. Паза пу пістің конференциялар. Конференциялар олар піди олаңай ла иртпинчелер. Полған килген араласчы ол конференцияда позының наука саринаң хайдағ тоғыс итчеткенін, хакас тіліне хайдағ, хакас тілінің сурығларынаң айғасчатхан, вот ол тоғыстарынаң прай ӱлесчелер. Мин сағынчам, хакас тіліне піс, хакас тілін мынаң мындар тилідеріне піс улуғ тоғыс итчебіс. Пістің конференциялар іди адалчалар, Сибирьдегі чоннарның тіллерін паза культураларын хайраллиры паза тилідері ол саринаң. Пу институттың устағҷызы тӧреен тілібіс пос чирінде хазна тілі полчатханда, ол улуғ кӱс пирче тіп таныхтапча. Хакас Республиканың Конституциязы 1995 чылда алылған. Анда 69-ҷы статьяда Хакас Республикада орыс паза хакас тіллері хазна тіллері полчалар тіп пазылча. Закон пар, тілібіс чітче, и піртее прайзыбыс кӧрчебіс, хайди ол чіт парир. Пір саринаң піс кӧп чоохтанчабыс. Пістің тілібіс мағат, сіліг, пай, прайзыбыс тіпчелер, прай кӧп кізі тіпче, хайраллирға кирек, тузаланарға кирек, сӧбірелерде тузаланарға кирек, че тіл чітче, чуртастаң парча. И ниме, пастағы классха асхынҷахтаң асхынах палалар килчелер, пістің тілні мағат пілчеткен. И ол ӧӧн кӧзідіг тілнің чітчеткені. Палалар чоохтанмаза, тілнің таңдағы кӱні уян, чарых нимес полар. Халғанҷы туста школаларда паза олған садтарында палаларны хакас тіліне ӱгредерге аймах оңдайлар пирілче. Ағбандағы 24-ҷі ортымах школазында «Хакас тілі — 20 азыра чыл» апарылча. Город синінде піди сизінгенде, халғанҷы туста тіл пілчеткен пала кӧмес килче. Кӧзідімге алза, тігі чылдағы пастағы класста алза, анда тӧрт ле пала пілчеткен килген. Че, іҷе, прай класста 28 паланаң тӧрт ле пала килген. Олар хакас тілін пасха хам тілі ӱгренчелер. Анызы хомзыныстығ, че іҷе-пабалар кӱстенчелер, ниме, хакас тілін ӱгредерге, аймах марығларда аралазарға кӱстенчелер. Тоғыс класс тоосса, пістің экзамен тутчалар палалар, ниме, чарир тударға. Кӧңнілері пар полза, тутчалар. Чоохтирға кирек, тоғыс класста тіл сизінчелер. Удаа тузаланчатхан сӧстерні сизінчелер. Ниме? Ну, хай піреелері чоохта, кем сӧбіре аразында хайығ тутча, паланаң хада айғасча, кӱстенче, олардың 9 классха читсе, чоохтары сыхча. Тоғызына хынчатхан, тӧреен тілін аарлапчатхан кӱстенҷік ӱгретчінің чооғынаң пала сӧбіреде іҷе тіліне халас чіпчеткен, суғ ісчеткен алай кинең тынчатхан чіли олаңай ла ӱгрен парарға кирек. Че сағамғы чуртаста андағ нимес. Хаҷан ибіркі тиксі чуртас орыс тілінең парчатханда, іҷе-пабаларға палаларын пос тіліне кӧніктірерге сидіктең сидік полча. Кӧбізі тоғырлан полбин сыхча. Че тӧреен тілін улуғлапчатхан сӧбірелер пар. Олар палаларын хакас тіліне ӱгредіп алар ӱчӱн прай кӱстерін салчалар. Кӧзідімге, Айхыс Александра Тюндешева пастап позы пос тілін ӱгренген, амды палаларын кӧніктір парча. Чоохтанарға кирек хынарға, хайраллирға, позының соонаң аның хынарға, чоп суға сирге тулабасха, опистеніп кирек ундутпасха. Мындағ паза пасха даа сӧбірелерге хабазыға халых пірігістері килчелер. Ол «Алтынай» хакас ипчілерінің лигазы, Соян Алтай чирінің халых чон пірігізінің культура кіні, «Асхыр» хакас чииттернің халых пірігізі паза «Ине тілі» пірігіс. Олар чонның культуразын, тархынын, кибір-чозахтарын паза тілін хайраллирынҷа алғым тоғыс апарчалар. «Ине тілі» халых пірігізі 16 чыл Хакасияда тоғынча, я, че халых пірігізі чіли піс пір чыл тоғын парирбыс, я. Прай документтер хоостыра чоохтирбыс, я. «Ине тілі» халых пірігізінің ӧӧн пӧгіні чонды хакас тілін хайраллирына полызарында. Ӧӧнінде піс прайзы пілчебіс, хакас тілі чииттер аразында чуртаза, аның мынаң мындар чолы узах полар, я. Палалар чоохтаза, улуғлар анзын читірзелер, хакас тілі анда даа чуртир. Аннаңар пістің «Ине тілі» пірігізінің ӧӧн пӧгіннерінің пірсі чииттернең тоғынары. «Ине тілі» марығ фестиваль пістің илееде чыл иртче, я. Ол нинҷе-де чыл Зинаида Андреевна Чертыкова тоғынғаны хоостыра, аның кӱстенгені хоостыра ол алыптығ нымахха чарыдылча. А піс пілчебіс, хакас тілін алыптығ нымах пайыдарға полысчатхан, я, анзын чиит тӧлге сирт салары кӧрілче. Паза піс «Ине тілі» пірігізі хоостыра азых чечіме лекторий иртірчебіс, я. Полған на айның пастағы ӱзінҷі чечіме кӱннерінде піс хакас тілінің лекциялар апарчабыс, я. Піс сағынчабыс, анзы ідӧк хакас тілін истерге, анаң тузаланарға, паза хакас тілінің чапсых нимелерін піліп аларға, анзы тузалығ полча. Тӧреен тілібісті хайраллап халарына «Ине тілі» пірігіс мынаң даа кӧп аймах пасха тоғыс апарча. «Асхыр» хакас чииттернің халых пірігізінең пос тілін ӱгреніп аларға хынчатхан чииттерге ідӧк курстар тоғынча. Прай адалған паза пасха даа халых пірігістері чоныбыстың кибір оңдайын хайраллирынҷа тоғысты территориальный паза национальный политика министерствозының хабазиинаң апарча. Мында чоныбыстың саблығ поэді, драматург Михаил Еремеевич Кильчичаковтың «Постың тілін пілбеен улустар чон кибірін чирде піл полбас» хыйға сӧстері тың килістіре полар. Тілні пілбезең, кибірлерні дее хайди оңарарзың. Пӱӱл Илбек чир-суғҷыбыстың 100 чазын таныхтап, прай халых пірігістері араласча. Михаил Еремеевичтің полған на кибелізінде тӧреен чиріне хыныс, ине тіліне поғдархас. Халғанҷы туста прай ниме килкімніг полчатханда, саннығ чоныбысха іҷе сӱдінең пирілген тілібісті хайраллап халарға сидік тустар полыбысхан. Аннаңар тӧреен тілібіс алынҷа хайығ кирексіпче. 70-80 чыллардаң сығара тілібіс тың тузаланчатханы, сині хызырылчатханы хаҷаннаң таныхталча, ол сурығны пӧгерге прайзыбыс кӱстенчебіс, я, хайығ салчабыс, таныхтапчабыс, аннаңар андағ сағыс полған, пір саринаң, ноға чарабас, пар телекейде чоннарның пос тілі кӱні, я, 21 февраль ол, пар, кӧзідімге алза, орыс тілі кӱні, ол дее кӱр ниместең. Пар татар тілі кӱні, анаң андар таныхтирға чарир, ноға чарабас хакас тілі кӱні ит саларға. Андағ сағыс, мин сағынчам, ол полған, ол чӧрген. Анаң олох сағыстаң 15 чылда Хакасияда хакас тілін паза культуразын хайраллир комиссия тоғынған ол туста, ӧткін тоғыс апарчатхан, ол комиссияны устаан Владимир Александрович Крафт. Анаң ол комиссия чилінде ол сағыстаң ӱлескем. Ноға чарабас Хакас Республикада хакас тілінің кӱнін кир саларға. Ӱнетін андағ кӱн, хайзында піс оңдай полар хоза тіл сурығларын кӧдіріп, ӱзӱріп, хайдағ-да чарадығлар алып, кӧзідіглер аларға, тіл сурығын тиксі пӧгерге. Пӱӱн хакас тілі кӱнінде піс полғаныбыс ла сағын саларға кирекпіс. Пос тілібістің таңдағы кӱні чииттернің холында. Пала-пархаларыбыс чоохтасса, тілібіс хаҷан даа чуртир. Аннаңар піс полғаныбыс ла пос пала-пархаларына тілібістің сілиин, пайын читіріп, пурунғыларыбыстаң піске читкен тілібіске поғдархас, улуғлас ползын тіп ӱгретсебіс, артых ла поларҷых. А мынзы амғы тустағы табырах чох, анзы піс школада удур-тӧдір чоохтасчаңбыс. Айналанар чиріңде айналан, че, Артас. Айналан, айландыр, щас. Айналанар чиріңде айналан. Айналанар чирін айландыр. Я? Чох. Айналанар чиріңде айналан. Айналанар. Айналанар чиріңде. Айналанар. Айналанар. Я. Айналанар чирін. Чиріңде айналан. Айналанар чирін айландыр. Айлан. Тӧс, сӧстің тӧзі айна. Айналанар чиріңде айналан, Айналанар. Че, айналанар чиріңде айналан. Айланар, айлан. Че, ӱгренезің. Чирін айландыр. Алтай аймаандағы Хубаҷар аалда 1997 чылда олғаннарның «Торғайах» ансамблі хакас палаларын пос тіліне ӱгредер пӧгіннернең тӱстелген. Аның хоос устағҷызы Мария Иннокентьевна Аткнина. Олғаннарның чайаачыларын азып, чоныбыстың культуразын таныстырып, улуғ тоғыс апарчатхан чайаачы ӱгретчінеңер тестігі кӧзідігні кӧріңер. Музыкальный школада. Пірдее тадар палалар тадар тілні пілбинчелер. Оларда мин ойнап, тадар сарын сӧстерін, сарыннар сарнап, хазах палалар сурынчалар. Чаепитие итчебіс, музейге, киноларға, прай нимеде Ағбанзар чӧрчебіс. Хазах палалар чох сурынчалар. Мин тіпчем, чох, піс только тадар сарыннар сарнапчабыс. О, сарнирбыс тадар сарыннар. А иди пістің интернациональный пол парған ансамбль. Палалар ӧсчелер, школа тоозып, тарт парчалар. Пазох кічіҷек палалар алчам. Анаң соонаң ікі группа пол парған: кічіҷек палалар, улуғ палалар. Палалар пасха нациядаң. Чоо тадар сарыннарға хынчалар. Композиторлардаң танызып, Нина Викторовнадаң, Татьяна Фёдоровна Шалгинова, Аршанова Антонида Егоровна тоғазығ иртіргебіс. Олардаң сарыннар сарнап, топс Чайковский, Моцартты чахсы пілчелер палалар музыкальный школада. Тадар композитор чоохтамар пілбинчелер, Кенельді пілбинчелер. Мин оларды ӱгретчем музыкальный школада. Обязательно филармония, что пістің пар, хайдағ пістің группалар пар, сапчылар, «Ӱлгер» и пасха, ниме, хайдағ пістің чахсы музыканттар пар, прай ниме пілчелер олар. Чоохтапчам. Истіп алғас, что «Часханат» андағ студия пар. Анда Эрина Илона полған, Настя Саморукова, Дрипак Юля, Саражакова Наташа, трио, тӧрт, ӱс ӱнге сарнааннар. Майоркова Марина тоже анда сарын ырлаан. Костюм пірдее чох полған. Анаң мин спонсор кӧрлеп таап алғам, «Разрез» изыски піске ахча пирген, костюм тік полғас. Прай чирде аралазып, анаң минің хыстарым чахсы место алып, Бродникова Аня «Орлёнка» чӧрген, «Океанға» тоже пір детский домда хызыҷах чӧрген. Тян Мария, вроде, пабазы кореец аның. Чахсы Тадырдинов сарнапчадыр. Всероссийский конкурста пастағы место алған, и андар Ярославльға. Чахсы мин город кӧр полғабыс. Истіп алғас, пасха кізілер хайди сарнапчалар. Палалардаң чоохтанчам тоғынарға. Прай пала талантлығ палалар. Просто хайдағ-да пала хорыхпинча, ол килзе, ырлапча, чахсы ырлапча. А хайдағ-да паладаң надо тоғынарға, надо ӱнін сығарарға, ӱгредерге аны. Но если вот иҷе-паба аны поддерживает, и ол позы хынча палаҷах, обязательно сарнабызар. Мария Иннокентьевна музыка ӱгретчізі полып 35 чыл істен салған. Кічігдең сығара ол ӱгретчі поларға сағынған. Школа тоозып, ол Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищезер кіріп алған. Пастап училищеде иртірілчеткен мероприятиелерде араласарға тың уйатчаң. Школада пірдее ырлабаан кізі пола-пола килгенде позын чайаачы саринаң асхан. Іди ол солист полып ырлап пастаан. Андох пианинодаң ойнирға ӱгреніп алған, іди музыка аның прай кӧңнін аптаан. Анаң сағыныбысхан музыка училищезінзер кірерге. Тӱзінде дее ол позын кӧрҷең музыка училищезінде ӱгренчеткенін. Ӱгретчілер училищезін тоозып, ол школада пір чыл істенген. Анаң пазох ӱгредиин Ағбанда хоровое дирижирование пӧлікті узаратча. Анда ол Наталья Кирилловна Баранованың холында ӱгренче. Музыка училищезін ідӧк маңнаныстығ тоозып, ол Новосибирсксер консерваториязар ӱгренерге парыбысча. Аны тоозып, пазох тӧреен чирінзер айланча. Музыка школазында тоғызын узаратча. Хайди тіпче Мария Иннокентьевна, нинҷе дее частығ ползаң, орай нимес ӱгренерге. Аннаңар ол пілізін сыбыра алғыдарға кӱстенче. Андағ улуғ, хайди чоохтирға, сағыс хакас инструменттерінең палаларды ӱгредерге. Мин спонсор таап алып, кӧп инструмент алып алғам. Ӱс чатхан, ӱс хомыс, ых, ікі тимір хомыс, хобырах ікі, анаң тӱӱр. Чем инструменттер толдыра, но надо ӱгренерге. Ниме, чӧргем училище музыкальное, мині ӱс курс алчалар. А мин уже нинҷе хати ӱгренерге можно. Притом ахчам чох полған, хызым палаларны ӱгреткем, платный тіпчелер. Ам чӧрчем, улуғ алғыс читірчем национальная гимназияда, анда музыкальная школа пар, и ӱгретчі Тугужекова Ирина Алексеевна. Мин андар пар килчем, кӧзітчем ағаа. Анаң Мария Сартыкова, Мария Сергеевна, ол музыкальная школада имени Кенеля, пастағы школада. Андар пар килчем, коридорда одырып ойнапчам, ӱгретчелер кӧмес. А Маршанда Тюкпекова Валентина Ильинична чоохтаан: кил. Но пока машинам чоғыл, табам, всё равно андар парам. Хынчам ӱгренерге. Сағынчам, я. А мында сірернің андағы культура тоғынҷылары чоғыл, пу чон кӧг инструменттерін ойнап полчатхан? Ахча кирек специалисттерге. Ахча полза, піс пеер чӧрербіс. Ахча чоғыл. А вот сағынчам, прямо либо Улугбашев Женязар, Тюкпиекова Валентина Ильича чӧрерге, если человек ахча тӧлирге, ӱгреніп аларға. Мин хомыстаң вроде кӧмес пілчем, то что ниме, хазах домрада ойнап пілчем. Чатхан хынчам чім ӱгренерге. А их вообще анда аар, наверное, ӱгренерге. Хобырах пір хазах хызыҷағас чахсы ойнаан студенттер полғаннар даа, а мин пілбинчем. Мындағ вот сағыс. Ӱгреніп аларға, и палаларны ӱгредерге мында. Кічіҷек тадар палаҷахтарны. А мин музыкальный школада тоғынчам. Оларға прай ноталар прай ӱгрет салам. И, может, оларны ам кірерлер музыка училищезер, анда ӱгренерлер тадар инструменттерні. Хайди тіпче ол, хынған киреенең айғасчатханы ағаа кӱс пирче. Уламох чахсы тоғынарға кӱстенче. Палаларның іҷе-пабалары даа ағаа алғыстастарын читіріп, чахсы хабасчалар. Олар ідӧк пӧзік пілістіг кізінің холында палалары чайаачыларын асчатханнарына тың поғдархапчалар. Ирткен тустарға Мария Иннокентьевна ӱгренҷілерінең хада аймах синде иртірілчеткен марығларда пір ле хати араласпааннар. Сағам аның ӱгренҷілері, торғайахтары прай Россияҷа тарас парыбысханнар. Мария Иннокентьевнаны олар чайаачы чидіглерінең сыбыра ӧріндірчелер. Мында клубта тоғынча Лисицына Анастасия, ол пастап Самарукова полған, первый конкурста часханнар араласхан. Ол то музыка колледж тоосхан, институт тіпче, Ағбандағы тоос салған. Бродникова Аня Амматонина, ама ӱс палалығ, ол тоже музыка училище тоозып алған. Ам ӱгренчедір Алия Агадилова. Ол прямо эстрадный вокалға кірген. Ол и детский Евровидение чӧрген, часхан атха кӧмес кірген, чахсы хызыҷағас. Вот андағ. А олар сірерзер кил парчалар ба, сірернең тоғасчалар ба? Настяның хада мында тоғынчабыс, Аняның тоже ол мында, ам ол декретте одырчадыр, Аня Амматонина аның фамилиязы. А палалар килзелер, тоғасчабыс. Маша Окунева, Элина Илона Новосибирскайда ӱгренчелер. Тоғасчабыс. Да, чуртапча, звонить полчалар. Олғаннарның торғайах ӧмезінзер чӧрчеткеннернің саны хозылып ла одырған. Іҷелер, ууҷалар пос тустарын тикке иртірбезіннер тіп, Мария Иннокентьевна 1998 чылда улуғларның торғайах ӧмезін тӧстепче. Ансамбльға аймах тоғыстарда тоғынған ипчілер чӧрчелер. Оларның санында Екатерина Егоровна Аткнина. Тынағ асхынҷа ол хакас тілі ӱгретчізі полып істенген. Ансамбльзар тізең, пастағызынаң сығара чӧрче. Ағаа пастағы тустарда Мария Иннокентьевна хабазарға киліскен ӧк. Хада піс ол ырлар сағын алған, оларға палаларны чыып алған. Анаң мин ол палаларны тадар тілін ӱгретчем, анаң ол ырларны ӱгренчебіс піс, и ниме, ырлап пастабыс. Ам піс иди сағынчабыс. Чатхан ойнап пастирбыс. Прай ниме ӱгренербіс ам даа. Мындағ чахсы киректең айғасчатханнарыңда кӧңнілерің толдыр полар сірернің? Конечно, анзы. Анзы хайди ӧріністіг полчадыр. Ам даа хайда-да парарға кирек, ибде ле одырарға чарабас. Хайда-да тимненерге кирек. Арғыстарың сағыпча. Оларнаң тоғазарға кирек, чоох-чаах. Иди чыылызып мында айғасчабыстар. Ипчілернің торғайах ӧмезі аал ибіре алай ба чорыхтарға сығып, концерттер турғызып чӧрчеткеннеріне Татьяна Никитична Доможакова тың ӧрінче. Ағаа пос чирінең тастыхти чуртирға киліскен. Амды тізең чир-суунзар айланып, ансамбльде ол позына кӧп ӧӧрелер таап алған. Самый пастағын расты кӧр салған, банкта тоғасхабыс, вот, изеніп, анаң пісті ибге килген хығырарға. Ну, хығырған, мин килгем. Ну так. Кӧп ниме кір парған. Ам чӧрчедірбіс. Сарнапчадырбыс ипчілердең хада. Марина Иннокентьевна уғаа пістең чахсы тоғынча. Прай позы кічіҷек, чӱрегі улуғ ипчі. прай кӱчін салча, не только пістің палалар аның кӧп чӧрче, и кічіг группалар, и средний группалар, и улуғ группалар, и пістің тоже палаларның чіли тесчедір. Вот. Ол же как специалист, творческий кізі. Иб аразында кізінің хайынҷағы хара кӱнӧрте тоозылбинча тіпчелер, я. А сірер хайдаң пос тустапчазар? Ну, піс хайдағ даа ибде тоғыс полза, пістің, конечно, и дачабыс пар, итчең ниме, конечно, кӧп, прай нимені тастапчабыс, сразу пеер килчебіс. Если Марина Иннокентьевна чоохтапча, 5 часха килерге, піс уже, вот, Егоровнадаң без десяти пис піс уже мында, как штык, мында полчабыс. Ол идідір самый дисциплинированный. Татьяна Петровна Нагрузова пархаҷағынаң хада Мария Иннокентьевназар прай кӧңнінең ырлирға чӧрчелер. Пірінҷі алты класста, пу хызымның палазы, кічіг. Вот. Тоже тадарлап ырлапча, хазахтап ырлапча, тартылча, чӧрерге хынча. А хакас тілінең сарнирға ол хынча ба? Хынча, ӱгренче. А сірер ағаа ибде сарыннарны ырлирға хабасчазар ба? Хабасчам, ӱгретчем сала, позым нинҷе пілгенні. Ну, мин уже улуғ часта пеер килгем. Уже 30 арсыден, 30 хархаҷах где-то. А так, позым оғда инде ырлапчам, чииттең сығара кӧмес. Піс аны аарлапчабыс. Прай кӧңнібіс чӧрчебіс. Аннаң тоғынарға, ырлирға. Мин сағынчам, андағ кізі пу аалда пары чахсы ох. Ол харасчадыр, хаҷан даа харасчадыр, ол чӱгӱрістең чӧрчедір. Танағас тип-тип, палалары чип-чип, сӧзін испинчелер, тизіп сиренчелер. Ибде одырарға хомай. Но ниме дее читпинче. Чо, хынчам андар-мындар пар килерге. Кӧріп аларға, истіп аларға, чахсы кізілердең танызып аларға. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.